Pertama kali saya tidak pernah datang haid yang lancar dalam 11 tahun. Cuma dengan CEO Cafe, saya bisa lancar haid. Seterusnya, saya pernah kena alergi begitu teruk. Terus, aku cuma guna green tea. Saya buat seperti jus. Terus saya minum. Dalam 30 menit, redah bengkak-bengkak dari badan saya. Biji-biji yang begitu tebal jadi pulih. Terus, lactoberry. Waktu saya demam batuk tidak dapat kontrol, saya punya selesma batuk. Sekali saya coba lactoberry, syukur sehat hingga kini.